Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi. Okay, hindi nga rin ibasa na ito surat. Sagudahin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni Oscar nga napuluan. Klase nga anak. Dear Manong Nemi, kaid-edep ko Manong Nemi ti makina, ti motorsiklo, ti tricycle ko, iti mangig ko ti ikis, ti may nga bakit Manong Nemi, iti karuba mi. Agar aray nga agan anay. Tani, siguro jaklaan mo Manong Nemi, ti sakmat makita. Noon niya ti aramiden kang kuwana, ti anak na Manong Nemi, ti anak na ng sino. Vicky. Iya po ya. Saan lang nga mamaminsan nga mangnig ko ti kasta. Ikis ti bakit. Nga diya ka mo no aramiden ni Vicky kan kuwana. Karuba mi ida Manong Nemi. Isoda nga gasawa, ngawang pa iti anak da. Dabiki kin ni Julio. No daduma, tapos di rigundawi nga malukag ti turog ko. Kabuti pa mas pasama kin dahit nga balay. Iti nakastrek ako ni Tioneg, Manong Nemi, sinabat nak, ti asawak ka ni Minda, inarakop ka ni nagkanda. Sana intanggaya ti ima na. Kompleto, awan kura, awan surok na, nga napasadaam. Sweetheart. Kuka tayo data tricycle, saan ka nag-boundary, naggasolina ka lang, manumit, no, naswerte ka kadimadlaan. Dito ni, tapon papatpat na. Binilang ko man. Wow! 1,200? Nagpintasin no kastoy kumakanayo, nagmalmalim, nagpasada ka, di mapasadam ka 1,200. Adot atiwom ang mga opisina. Oscar. Alam nga rin. Dikit ubing. Madamada nga gas assignment. Talo dikit anak min Manong Nemi. Ni John, nga adan iti first year high school. Ni Lorna, nga damat iti grade 5. Ni Yang, nga adan iti grade 3, iti elementarya. Awanan ti sa bulan mo pa Manong Nemi iti klase, iti panagbiyak mi. Kapag pimpinatag kami, iti asawak, maniminda, hanamot pulos maliwayan, Manong Nemi, iti panangasikaso na kadig trabaho, iti uneg ti balay, iti panangasikaso na kadig iti anak mi, napintas, taglawlaw ti balay mi, gagangay lang nga balay. No, labsak tag sa ukit, kalapaw ko na kumaangim, na aramid man iti konkreto, natalagad kami mat no dumteng ti bagi humanong. Nasisingpet dagiti anak mi Manong Nemi na tudyuda. Wahin, tayo di makidadak nga dakon Manong Nemi ti magdarda amin nga nagmano kanya. Mano kami mentang, mano kami mentang. Kumusta kaya anak ko? Gustoy, madaman ti pa nag-assignment mi. Mayat ton, okay ton. Makaluton tumaten ni nanang, ang gayab tumaten, mangantay ton, kalpasan na, maturog tayo ton. Sa inton kabigatan na. Ton bigat, agreeing kami na masapa, tumulong kami sa trabaho dito balay,
sa kam tumapanagdigos, sa tay tumangan, kalpasan na, incam tumatan nagbasa, dakam to ti umuna nga pasaherom, itulod na kam to, dagas da kam to ti balay, eskwela mi, sa tay to, sa kam tumapanagpasada, iti tricycle. Mama. Gusto. Ngim, nadisturbo ti pa nag-assignment mo itay. Tay mangigmamanin ti pa nag-ikis ni Lula, ano na nga natahin? Ni Lola yung takaruba. Ni Lola Ulang. Lola Ulang kunayo. Api nga ta, kas nakabkabilin ni Tita Vicky, napiyakin ni Tito Holyo ta, nasayat sa kanay bakit? Api nga ta kasyat ang. Tsaka mo, di tamat amot ang paspasamak. Alasan nyo lang bibiyangan ida. Tibiyag da kit biyag da. Saan na mabaling nga pakibiyangan ida? Ay, saan mo nga mabaling nga mapananawain no ka ni Tita Vicky? No, dangdangran na ni Lola Ulang? Saan anak? Kakaasi mo dyan bakit? Wala na. Saan nga supit panunutin tayo? Haya, ilipas yun data sa metyo. Kalbasan na, pag isang tumat na makaluto ni nanang yun, tamangan tayo ton. Manong nemi, pati nagiti anak ko, anak mi kat madlaw da, nuha niya ti mapaspasamak, di tabanil. Kamita ko nakon manong nemi, harikat mat ati makibiyang, hamoy mat ngarot kabagyan ina. Kinuray pa nagiti aking kabagyan, kat sandamat pa ikayat ti makibiyang. Ini, dada kami ni Tunek, ti kwarto mi nga gasawa. Nga nakastrak maten da kita anak mi manong nemi ti unek ti silad da. Maturog kami maten. Inarakop nak ti asawak. Nagbanglo ka? Kang ganayo nagbat nga nabanglo. Kat siyempre, nung nabanglo ak, kat umarakop akeng ka, anat arabitan tangay. Kat pagustuhan dati rik nata. Tano saan ta pagustuhan, baka no isabol mo't sa bali. Oo, sanggot nung aramin na deta, Oscar. Sika, baka isabol mo't sa bali deta. Isong gabo na papapintasag lata ti bagik, labang luwag lata, tapno saan kang sumapol ti sa bali, nangarunagit kunada. Basta driver, sweet lover. Siguro, ken sigurado, adumit lata ti agkras kang pasahero mala. Gagangay deta, tagwapo mat dati asawam. Tawari tricycle driver lang. Nagwapo akmet. Saan siyat mat panang tratar ko kada iti pasahero? Oo, mukha, nang rona no, napintas nga babae iti pasahero. Gagangay agchadsak na ko, tapno, sikat ipang ipakata. Oo, ito sa baling imaginem, siyak iti tagtagikuam. Saan nga supiti, pagsalitaan na rita. Tinasken, adamanin wayata, tapang paimas titurog da. Hagling etta. Uy, adamot electric fan. Katuwari mapayad electric fan, numayat tirik nata, di oray paminduan. Anya pala, magtirorayim. Kastoy manong name iti klase ti biyak mi. Numampay may saklay nga tricycle driver ngam na alibtakak manong. Sa ti asawak ket a plain housewife ngam awan ti pamilawak kang kuan. Managdaldalos, maasikaso, sana nga baybayaan di kiti anak mi. Sana nga skaridad dumadita nga ina, uno asawa nga ad-addo ti time na nga mapan makichismis. Ta ori nakarugrugit ton ti balay, ori na buntuntong na urnungan ti mureng, ken ori no kasi ti anak na nga handa nga maurnos. Baybayan na tulat ta. Ngam ti asawak manong, dahil taonan ti pagyamanat. Ta nasiyat ngina, nasiyaat nga asawa. Kaya nagbalimbot nga nasiyaat di kiti anak mi, kada kami. No klase ti anak. Nasingpet, natudyo, mamuta tagbuteng iti kiniapo, kaya talaga nga as in. Sana nalaing nagagagat da, iti pa nagpasa da.
Kabigatan na manunemi kalbasan nga naitulod ko di kita anak ko na pasaherok ni Julio. Baka na pare. Di naman nagsabol trabaho. Barbareng no adama sa pulak. Pagkatawa pare. Amom, no saan ka laki nga pilpili ado ti trabaho. Dan samat lisensya. Kaya apa nga di ka pasada. Ay, mali pare. Mali po din si Gracia akti panagsakay ko ti motor, panagturo ko ti motor. Napubya ko ni. Diya akong kahit ag-drive. Ano ti kahit mong pagsapulan. Naman kumita sa jay. Kumita taman ti madama ti construction na ta mabalin tag-aplikar. Indagas ko nga natisuna man nimi iti balay nga madama nga mararami. Napasarok manen manong nemi di agawin. Pare, di na pwede tutulog di balay. Ano nga rin? Kaya, madang nawan na ng tipangal daw, pagpapangal daw ka man da. Ito pangpangal daw ano ka. Kaya diya, ayoyang mga tricycle. Alaman, kaya mabisina ko. Abay, sa amon may dahanon ti bisin mo di balayo. So, jakto nga daman na siguro, mali. Dapat na angot nga maangot nga. Dapat ay istorya to king ka. Sana matlagid din istorya manong nemi ti malpas kami nga mangan. Kastawan iti tag-ab na ta. Ori na namin to nga nag-order ti paksiw man. Kasla saan nga namigat. Pagkang ka pare, naka pare Oscar. Saan ka mapupukawon ti kwarta? Nagagat ka nagpasada. May tlat na biyag yung tricycle driver ka lang. Sa mga lalagyan ti tricycle driver, pare. Nung nagagat ka, nang ron nakukam ti tricycle, sos. Adot atiwam di ta nga mga opisina. Nang ron na kanya kinawon mo amadi nga bisyo. Sana kagsiksikarilo, sana kagininom. Siyat ka nga ron eh. Oh, ano kahit mong istoryan, may panggap ka na kayo di balayo? Ay, di asawak. Nagsadot nga mga sikaso iti inana. Apay. Nidaya pa nga sukatan na. Baybayan na. Nga dahi tatiga po no apeng agad dirangot iti. Baglagid din tanalpastan nga nangan. Kasi lang ma-imagine ko ti kaya po sa uwan. Agkabaw nga minan dito katugangak eh. Nagkabaw. Tila bagbagana. Tila araramidan na. Abusta agkabawan, managbaybay amat ni Vicky nga anak na. Ano ti klase ng anak? Ano ti klase ng anak? Wan. Abay nga di na maasikaso nga nasiya at ti inana. Ti amo kakit no agkabawan, di may isa nga ina. Talagang dalusam, digusam, pakanam, dungdungwam, tarapatuam. At idi maladaga ni Vicky nga asawam, tinaripato ni nana ulang isuna. Di ba? Kasta ti ina. Ti ina, kargaan na, inawon na, ipasngay na, taripatun na, tagibyan na, timay sang anak. Nadungo di kiti ina. Makita iti asawa. Kinagitilagan kada kami, ninanang ko. Nakadungtungo hindi kada kami. Akasmat ti makita nga dungo ni Minda nga asawa kada kiti anak mi. Baga taong pa anak yun. Dahil ang arti problema. Ibaga mo kinibakat mo nga trata rin na asikaswan na nga na siya at tiina na. Ibaga taon anak yun. Kasanunod anak yun kit makikita na tikasta nga panang maltrato tiinada, tilula da. Abang ano kasanto mataramidan da kini Vicky into iso tagkabaw. No anyat mabuy-buya ti anak. Kasan pagbalinan to, ti klase da itang anak. Baga, taong pa'y anak mi, kung nakarubin. Kit, anat obra nga rod ni Vicky. Di siya, yung papa makichismis. Mabaybayan na nga rod ti inana. No awan trabaho na, pagkapuan ti kanin nyo. Datamat ka din pagpindasan na,
tadadua nga kakabsat ni Vicky nga adda iti abroad. Kahit mo sa mamin sa mangipaw iti may sa bulan di kabsat na. Mamin kada bulan nga mang tadda. Kaya may gayam ti biyagyo. Mayat adda. Ngayon mo saan da pa yung agipatulod. Di awan, kasla ita. Barang anto nabigat kita danto agipatuludan iti kwarta, dulyar. Kahit pangusaran nyo na dyan ipatulod da. Kahit para kininanang na. Nanang da. Ngayon adadumat timapan ka na kayo. Gagangay Tano, mapanalain ni Vicky nga asawa dagiti patulod dagiti kakabsat na. Wow, wanami met No, dagiti ang ipapoit dakit para iti katugangam. Matartara kumangurod nga na siya at di bakit? Baka amo ka din dagiti kakabsat ni Vicky nga kasta ti mapaspasamak iti inada. Diyak manam mo. Tano sakbay nga tawagan na ida. Dalusan na nadigusin ti inana. Tapno maibidyo nga na siya ti kasasaad di bakit? Ngayon minto makapawid ng tumanen. Diyay, baybayan ng tumanen. Tikat pa nakauma dya bakit ati mangan iti lugaw. Hana? Lugaw ti pakpakan ni Vicky keng kuwana. Kit nalaka lang nalaka lang Ngayon no pakanin namat ikadagitay kwa, na magalgal. Agreklamo mo dya bakit? Kit, api nga din na ilutuan nga dati maluslusay di karne. Tapno di kasta kat makaramam mo iti talaga na sustansya. Kaya po, no siya ti akin ina, kininana ulang, ket adafarin aid ko, sus, matratar nga na siya at tibakat. Kasta ko kasta mo tibagbaga kini Vicky ang kasya. Sala na siya at no amo na nga tumawag dagiti kakabsat na, dalusan na digusan na, saan to sukatan nga pulbusan nga sila na siya at latamot at ilanga di bakit or no maltrato. Ay, anya ti klase na nga anak. Nakunak tinakam kumano. Kunak tupay namin nakastat mapaspasamak. Abos na saan na unay masikaso. At tabi kung daway na nga agikikis di bakit? Nga ba't masaksaktan siguro? Noon niya tinagsarita mi ni Julio manong nemi na idanon ko dayta iti asawa. Nagkakasimat ni nanaulang no kosta na kay. Huwag na ron. Kat nangigdikit anak ko. Ano ti istorya yo? Tatang? Kadada kay samat nga dumdum nga kanyak. Saka agpeso ka di nga saan nga asikaswan ni Tita Vicky ni Lola Ulang. Isut ko na ni Tito yung Julio. Sala na siya at ni Vicky, nung kasta nga tumawag digiti kakabsat na dati abroad, maibidyo mo ni Lola yung ulang ang na siya at kasasaad na ata, isumat lang ti panang tratar na nga na siya at panang digos na, panang sukat na, panang asikaso na kengkwa na. Naglukumot din dahil nga anak. Inanapay dahil nga irurumen na. Kahit na lang nga makadawat iti dulyar. Pindasin na ko mga hortibang tartar akin Lola Ulang. Nakakasimot ti bakit niya tatang. When nakakasiman. Sa minto kayat tagbalin ka as kengkwa ng anak. Nukas pagarigan ta, si kananang tunti agkapaw. Asikasunda kan to nga na siya. Saan kam tumarugitan keng ka? Digusan da ka. Wen sukatan da ka. Hanggang to nga, agalumiim nga, mang sukat it diaper mo. Kasta kamat kang katatang. Gawa nagnukas tanak ko. No, aping kasta nga ni Tita Vicky. Baka saan mat nga na siya at ni Lola Ulang keng kuhana. Nasingpet ka na siya at nga bakit? Ni bakit ulang. Ngayon saan lang nga nagbaling nga na siya at nga anak ni Tita yung Vicky. Tita yung Vicky. No maamon ngay, di kiti kakabsat na, kakasat pampamayan na. At ako magipulong katakwada niya, tatang.
Anak, idaw dawat ti langin kinahapod Diyos. Deta lang ti amo nga maitulong kang kuana. Nasapay ko tamasilawan ti panunot ni tita yung nga Vicky, ket anusan na ko mga asikasuan nga naimbag ti inana. Sapay ko tagbalbaliw ti anak, iti panang tratar na iti inana. Kastalayangan manong name iti panang balakad ko karagiti anak ko, kapag tamasak ng damit. Napindas mo't kunak no maamuan dati kas takasaad. Takas ko na ni June manong nemi. Sandan to nga ramiden ti kasjay. No dikat asikasuan da kam to nga na siya at no da kam tumaten ti agkabaw. Iti na minsan manong nemi nga panag good time mi nga sang kamamilya. Tadamat kas nga ramidan mi. Domingo, manong nemi, napangkam imuna, simuknal, iti simbaan, kalbasan na, napangkam iti mall. Ket kapota, maminsan lang ti makabulan, nga ito tiramiden mi mano. Numampay di Domingo kami, agawit kamnukan nga dagos, damat anas kin nga sikaswan di kiti anak ko, as damat ti asawa, ken nakaslaan. Sayang ti oras no sana ka mapanagpasada. Ngimiti tayo tangal daw kat talaga nga inrantami, ti mapan nag-lunch, ti may isang restaurant. Nadanon mi dito'y manong nemi. Da Vicky, ken ni Julio. Sumut lagay mi tayo nga akwa. Ure dala naggadan nga rimuar, nga nagsada ti pagluganan da, nga nakadress to kill da. Sinungarot ita tagpambantay, kini nanaulang. Anong nimi, hindi maka-orderin ti asawa, na panag iti ayan ti kita asawa. Julio, ay, ada kami dito. Wala, maminsan lang iti makabulan. Nga kukuyog kami sa pamilya, nga umay kami, tag-lunch ti kasting klase ng restaurant na. Kada kayo ngay, opo, nakadudukit order yun. Kami makmakan pare, inaiimas nga talaga. Adan to, i-take out mi nga, pangrabyan mi, saan to, adan to pala pambigatan mi. Ay, nakasapol ka trabaho mo. Ha? Kawawat mi natin parin aid. Naggandanda nga nagpawit ko na. Panakalan mo na. Kumusta ka, Vicky? Ay, karuba. Kastoy? Kat naimas ko mga rudmat ati, kanan ita ni nanaulang. Hanga kang kanahan nga lugaw. Ay, napare, Oscar. Hana magalgal. Ditoy, hana magalgal. So, nga lugaw atap no, arub-uban nila ta. Tamo batin nga awang ngipin ni nanang ko. Diyan naman kaya tagpustiso. Di pamayamakit ko Dagiti karne, dati palok na ngam. Dati palok na ngam nga nalaing. Tapos ni kastakit ora arub-uban na nga siya Andra tayo na imas sa sustansya nga paraking kuwana tapno sumanon at met. Baba mo pare. Naseset pagit din matayan tapno awan ti pakaringurak nga pagpupungtutan. Uy, talay bagbagang Vicky. Kahit mo nang matay ni nanang mon. Kahit mon. Matay isunan. At dapat nga rin pambaran di kita kabsat mo nga mangipawit kwarta. Kung nagpeso mani Vicky, numatay ni nanang mo, awamatin ti agipatulod kada kayo ti parin aid at isong nga nagpatulod da, maasikaso nga nasaya ti inayong. Yad na yung apo. Isong nga parin kakangkanayin ko ibagbaga kini Vicky. Tratarem nga na siya, asikasom nga na siya, data anak inam, tapno di kastakit agtultuloy nga adda pagbagasan ta, kunakang ko Husto Husto. Data kumat pambaran nyo, nga mga sikaso, anas siya at di bakit. Tapno adayo nga matay. Once nga matayin, awan maten ti farin edyo. Ini-emphasize kong imbagatikas jay manong name tapno amo ni Vicky ti aramidan. Gapo iti da ito'y manong name
Nabayagan nga saan ko nga nangig nga nagkikikis, di bakit? At siguro lakay, pagsayatan na din balakad mo kadakwada. Kaya nagpay sumit saan gani? Kinuman. Iso nga saan da nga trabaho, di kita agasawa. Gabot ada namaan da nga supporter, di kita kakabsat ni Vicky, para iti inada, nga adu nga amang timaipaay kadakwada nga agasawa. Oh, no asikaswan da nga na siya, di bakit? Kat siyempre, mabayag pati ipapatay na, habang nga si bibiyag, kat mabayag papatay na, tas tamat ti kabayag da nga agsagrap ka na kitay, ha, paharin di kita agasawa, nga mangpas-pasadut ka na kwada. Sabi ngamin ngawan anak da, nasayasayat mo taon anak da, lawan sa bali pa karingkuran da, kad baka no adda anak da, isuntumot ti, mangirumen ka na kwada, no isudan tuntek kapsot. So nga, kalain ko nga, tratatareng nga na siya, di kita anak da, Oscar, tapno di kas ta, kat awan ti makunada kanya. Tapno no, siyak tumitikas kini nanaulang, nagkabaw, akit na siya, to ti parang tratarta kanya. Ngayon damat ti kiti anak, nga urin no kasi, sa tagbalin nga, aramid ti inada, no nagbalindan tumot nga, masulit, dakas, nga inanak. At dan tulat namat kung taway nga, ngeren ti inada. Depende di klase di tao. So nga kang kanayon kayo daw dawat. No lagi dita mapagbasatan dagiti anak ta. Nga dami ng trabaho da, nga dami ng pamilya da. Kat no adda pamilya dan, siyempre sumina dan. Kat no addan tumangon daw nga agkapsot ta, sabi ko matagulpe no matay ta. Ana? Apay? Kahit mo ti gulpe matay? No saan kang gulpe matay, kat mabaldado ka. Mga no pag-aapaan to di kita nagta, ti mga sikaso ka data, nukas pagarikan. Dayo pa deta, amo pampanunutan ba na deta? Kahit nga panunutan nga, may tulad akto kas kiniya nanaulang. Sugod nga kunak nga, saya atang di kita anak ko, anak ta. Kadagiti si Marsar numanen nga aldaw manon nemi numanen na agikis nga agpaarayat di bakit. Manong nemi tinaramid ko amok nga adda ni paring nga Julio. Nagtugtugak di balay da. Hey, Mayakman! Uy! Inlukat na tiri daw. Iti pa nang lukat na tiri daw manong nemi si mabat ti. Ano na dyan nga? Angot pare. Pare, i-recap ko. Tadi ito'y ruwarta ng agsalita. Amay na yay. Kasanong nabayag ba nga saan nga dinalusan ni Vicky di kakwarto ti inana? Anong nga ti anos yun? Numangang kangarot ka sa nga angot. Isungarot nga rom-romwar kami nga mapan mangan. Sa amin tulad ta ibalunan ng ti bakit? Ti lugaw. Ngayon ipakanak yung kuwan. Apay mo na. Sus pare. Dahil mo lagi ti kwarto ti bakit tinabangsit. Unang maura isulat na bangsit no malukatan, agalangaso, intero nga balay, agbangsit. Apay namin, kasulit na nga rin, nga sukwatan ti daya pa rin na. Sukas jay, tumangtangkin ti kwa. Sorry ka na kita madama nga, daakang kanin na. Pumut nga rin. Nga amo ka rin kakabsat ni Vicky ang kasto ti klase, ti parang tratar ni Vicky ti nada. Handaan mo nga rin. Nga once nga stang mapanin ti oras uno aldaw nga itatawag da, asikasuan naman, digusin naman, sukatan naman, kasta nga rin ti mapaspasama. Imbag pare ta imbagam ti kas JAD, nga asikasuan da, maasikaso nga na siya at ti bakit tap nagtultuloy ti ayuda. Yung nakasta nga masuro nga talaga, makumikom, makapungtot. Pawa na matin. Numabalin lang ako mati magkibiyang. Ano kahit mo sa pare? Kahit ibagam keng kuha na, ibagak keng kuha na nga dalusan na, ti inana. No, marigatan mo no, dinakayat.
Adun sa ti may ipapawit kada kayo nga ayuda. Api nga ti kayo mga lang, titandanan nyo nga mga sikaso king kuana. Sino konot ti mayat kumapare? No kayat ti asawa, kayat mo? Kayat yo? Nakababay mo't akin ni Mariminda. Kasi kaswal na tasan ng anak. Kaya kaswal dulakid di. Badi. Kaagaw min Anak kaagaw. Di ba sitlangin ti para kada kami kada kita ayuda no. Pati ni bakit mo kaswaldo mi. Tapno lang maasikaso nga na siya ta bakit? Yung kayat nga ta ni Minda. Ti soludsod. No kayat ni Minda kayat yo kadi. Bam no ta pagsalita mi dayta ni Vicky. Nebagak da ito'y manong nemi iti asawa. Ay, api siya. Kahit ko ang harap masaya at nasaya at di pa nakatratar, di bakit? Malakip ko lakit ni nanang ko. Api ni nanang mo? Day din nanang mo? Api di nanang mo? Di burdak mi edit na nga si kasok ang kuana. Nagkapaw mo ito. Baglaki din da, may dandanon ka na kami nga saan nga na siya at parang tratar na iti namin. Kahit ko idi nga langan. Awang pa'y anak tayo di ba? Awang pa'y anak ta. Ngayon mo ka maawatam di amin. Una, no saan nga na siya at pa nakatratar ti inam. Kahit inak mo isuna. Kahit mo alaan nga data ti mga sikaso. Uren no saan ko nga ina, sikaso ka na siya at hanggang kayak. Nangaro na ita. Daan saan naman una yung problema na kita anak ta, tatakal naman ten. Kaya't mo has pagarikan. Tiyagbaling caregiver ni Nana Ulang. Kaya't matkindi atap no makatulong nga. Tanong kas nga malpas kung amin nga trabaho dito o mat sa maling obrakon. Sige. Tanong kayat da. Asikaswim siya bakit? Nakakaasim at. Ngayon saan da akinayat man. Tayo dagsarita kami kini Vicky. Pare, kasla insulto mo na. Abos taon trabaho mi, kalpasan na, at pala sa bali nga mga sikaso iti ina. Samay sa nga kayat ni Julio. Tasamat nga rin dumakkel ti ayuda nga maawat mi. Kat nung kami nagtrabaho ka, kalpasan na kat ibagam ka rin kapsat mo, nga kayat mo ti agtrabaho, kat no maasikaso nga na siya at ti inayo. Di, adaalain nyo nga mga sikaso kang kuhana. Siguro, handa nga tamat gragatin nga dumakdakkel di itid da kada kayo. Pinadas ko matin tinagsabot trabaho. Tadyak mat kayat kang kanay nakastoy. Isang gabo ng hanak agpahot unay ti balay. Tadyak kayat nga kwa. Di mo kayat nga maangot ti angot tinam. Ngano dalosam ko makit awan tinaama di nga maangot mo. Kaya po. Pare, mabitlaing. Apay. Kasi lawan samit bibiyang mo na. Nga mapay makibiyang ka. Agkakarubat ang amin. Kit mangmangid ko no kati ikis ti inam. Maasyanak kininanang mo. Isong yung bagbagak no anya tinubeng aramidan nyo. Ngayon nunduyo kayat nga makibiyang kami. Andalata ka na kayo. Abamat kami nga bibiyangan da kayo. Ha? Nasakit tinaramid mo pare. Ay mare. Sorry nasakit. Yung sabi ko man, tasang kanton nga makibiyang. Tisuron kun manong ni. Ay, biyag. Bay-baya nga. Pingamin nga problema akida. Kadyak mo problema. Yung tengo na akong masyanak iti bakit. Aging gamanong naming iti may isang agsapa bimtak ti damag nga natahayan ni Nana Ulang.
adun nga karuba manunemi tinapanin na kibiyang nga handa nga agpaot nga sumrek tada ka numati nga angot iso nga pumanaw damit lain. Imbanda manunemi ti bangkay ti baket iti inalada nga agserbi sa punerarya. Nangig ko manunemi ti panagsarita di pa nakisarsarita ni Vicky iti may sa kadagiti ay kakabsat mo. Ano ni nanang, manang. Ano ni nanang, imayin inala ti punerarya tapno maasikaso ti bangkay lag, nga may mansayag. Nagpatulong ang payang kadagiti kakabagyan tayo tapno maurnos dito yung balay, madalusan, tapno napintas ti langanan, ti panakay mansayag na. Kasta tinangig ko man. Insublat na inawagan ti may sapay ang kabsat da ket noan niya ti dialog na iti kabsat da nga inauna kastamat iti dialog na kinimanong na agpeso manong nemi digdig kakabagyan da atut imay timulong tinalusan da ti balay inikat da ti madinga angot ket iti kabigatan na insang beddan ti bangkay ket ala ket tinatarad da nga imansayag ti bakat piman. So, matpalangmat, iti manunemi, iti panagkuyok mi nga agasawa tapno income met andingay. Tinamdagak, tilangan ti bakit, manunemi, iti unig tilungon kat na. Apay mata nakaslangan, nakaslarurog. Kaya't nakasawan, sanda nga talagang inasasikaso. Nidanom pa ka sanda a pinapainom. Nakakaasim at ti bakit? Saan ko mga rumbay nga kasta trinatar na? Buno, napasamak kang kuhan at nagbaling nga tamat nga nasayaat nga ina. Ngamaan niya kami ti klase nga anak. Tikas kini Vicky nga burutek na. Nanaulang. Rest in peace. No more pain. Saan kung tunumang mangigpet ikis mo nga dangdangran tinauding anak mo? Saan kan nga makarik na tibisin? Saan kan nga makarik na tibisin? Sabi ko tati kararuam kadadan iti sidong ti Diyos. Sabi ko tada ito nga ipapatay mo. Isumutin pa kasilawan ti panunot ti anak mo. Kinunak nga intanta ni mitim manong. Aging kaadim tenga nga nagsaruno dagiti kakamsat ni Vicky. Ket gabota da mabalinda, deta. Adua, dagitay sagana da merienda, no da makitungaw. Aging kaadim tenga manunemi ti panakaidulin ng piman ti bakit. Sang kapamilya kami met banong anapan nakipamunpon. Tanera na idi nga wang klas di kita nakmiman. Nakakaasila unay tilangan ni Lola Ulang niya, tatang. Ang nga tang, kasla na, kasla rurug. Alala, saan yun iladawan pa tilangan? Kahit sabi ko manak ko, tasan yung atultuladan ni tita yung abigi, tigas diya ti klase ng anak. Talaga nang sa amin to atultuladan. Kaya nagtultuloy ti singpet kan tudyo mi kada kayo. Ti panangaraem mi kada kayo. Ti panangipat-patig mi kada kayo nga naganak kada kami. Ti panangipasnek mi, ti panagbasa mi. Ti panagbalim mi nga natungpal kada kayo. Nasiyat o na nakastanda ko. Nakasaysay at launan. Ti simmaruno nga napasamak iti karuba mi iti awanen ti kiti kakabsat ni Vicky dayta. Apa iti bigat, apa iti rabii. Nagpimpin na basol dagiti duwa man. Saanen nga naurnos ti kasasaad da. Napya idi ta adda foreign aid da ket makapagkuyog da nga mapan mangal daw kadagiti na class nga restaurant. Kabilitan man naming nga simrek
ni Julio nga napan nagtrabaho ti construction. Nga ba'y makitkidak no ka, nga marigrigatan, nga agawid. Makidak no ka, slag kutong pa yun. Kaya kang kanayon nga nakainom, manong. Kaya no kasta nga gapada, matungpanan ni Vicky. Mangig ko ti panalpaak. Tag Allah. Nagpimpin na basol. No kumagamin sa tren na tarmuan na siya, tinam. Di asibibiyag kumapala ita. Data kumapalang farin ay ita. Ibagbaga ka edi nga sasayatin nga taraknan. Nga tapnagbiyag nga mapaot. Nga napamut binaybayan. So nga basol mo. Asol mo. Naiko. Nagkinita kang tumit nga gasawa kita wing-wingiwing kami. Yan ayati nagtungtungpalan ti biyag di gito niya doon. Hay, kit ni Vicky, isot ad-adda nga nakakaasi. Dahil tanda ko na nga dusa na. Tasaan nga na siya at panang tratar na panangasikaso na iti inana. Awanan utang nga na yung baganaki. Kung kunan tumit ng ti asawak mano. Kadne, napan nagpatagabo ni Vicky manong nemi. Kapdoon lang at damat kwartana. E din to tuloy ni Julio ti sembrek iti construction. Ngayon tuloy na ti mabartek nga agawin. Ngano kasta nga awang kwartana taon pagsapulan na dumawat ka ni Vicky. No saan tumat amang ted ni Vicky, danugan ng tumot. Ay, tiyak man lakayat aya, di mapanaganawa. Ngayon maganawak man. Hey, pare! Isa mo nagnan! Hey, pare! Aga makibiyang dito pare, makibiyang nga gabuta ka rubanak, makadisturbo kayo. No awam man ti bibiyang digit tao kang ka, kaya nagitong opisyal ti barangay. Siyak ti masak ng gabuta ka ruba ka, masak ng kami gabuta batang mais ba disturbo da kami. Hanga magkukonsentrate digit anak mi, ti panag-assignment da, gabu ka da kayo, gabu masama ka da kayo. So katal na umont asawam. Wala saan ka nagre-reply. Kasano nga min pare? Di na kaya't ngayon kan di kwarta. Kasano nga ba yung ikan di kwarta? Makilablaba lang ang makikatulong. Kasi kaapin na hanggang continuous pa nagtrabaho. No kaya't yung awang tipakibibiyangan mi kada kayo nga karubayo. Umandayo kayo. Tayo mapang kayo ti lugar nga awan karubayo. Tawar anya araminan nyo. Oo na ngayon. Saan nyo pa yung ilugar, ti oras nga panagdisturbo yun na karubayo. Sige, pare. Sarden ko nga dangaran di asawa. Ito na minsan ngal daw manon nemi panagkapok na panagpasada. Kasasarita ti asawak ni Vicky. Tagayam sa nga ili. Karuba ni Vicky. Abay matanakas at lang ang Vicky. Iabot ipanangdangdangaran kanyang tasawak. Pare. Dayumat ngamin sinakbayan ti amin. Kidaw katitulong ka na kinikamsat mo. Hawanin, ti ited da. Tanamuan da nga. Natay ti inami kapot ti panang saan ko pa nangasikaso keng ko na. Idin to ta atumat itad kada kayo nga tulong ini sa balimat ng ipanan nyo. Malagip mo di ko na keng kaide mare. Adadakit ko makasaya atim ti mang panang asikasum ti inam ta isungar ti pagbagbagasan nyo. Tapos nagtultuloy lata ti panagawat yun ti ayuda. Hangim ne. Binaybay amat. Kaya anang ti kaadam dito ita? Kahit nakano nga sumrek nga katulong dito eh. Kami masapol ti katulong kapot adu kang nagtitinulong. Nabayagan nga saan nga nagawid ni Julio, pare. Di nasayat no saan nga gawid. Tapno awon ti mangdangaran ken ka. Pimaiso ti lunod ni nanang ko kanya. Apay, agrununod diya. Uy, nukas ta nga dangrak kita. Kuna anak kanya.
Nuanyat sagsagrapag ita nga aramidem kastan tumit tila sagrapin nakarkaron tupay ko na. Awan ti anak ko. Kinawanan ni Julio. Asa nun tupay ti biyag ko nung sakti bumakit. Asin nun tupay ti mga sikaso kanya. Kita padasam mo't narik na din parparik nam idi kininanang mo. Isungar nga sa tawon iti panagpakpakawan ko iti Diyos. Nga dapat di kinigundawin nga mapanak iti tanem de di nanang agpakpakawan nga nakuwan. Agpakpakawan nga kuwan. Alay pakita ti panagbalbaliw mo. Tabarbariw na amuta kang tumit lang ang talyawan di kiti kakapsat mo. Ano sam ati kasto nga biyag mo? Taisot kinayat mo. Orisan miya kasapulan tikad kadwar iti balay manon nemi inalami ni Vicky. Naroon naman nung name di adan iti college iti duwangan anak mi. Nga dapat iti senior high school tinauli. Intultuloy ko mat manong name iti pasnek kong agpasada. Nga dadumapay nga mabaling ko nga panglakagan tapos di kastakit na maisakad mi nga nasaya at masakbayan di kita anak mi. Lumaplapsat miten ni Vicky mano. Tama si kaso ng tibagina. Kinawanin ti mangdangdangran keng kuwan. Kadadamot ng digiti mapan mga arim keng kuwana diti balay na. Kunak keng kuwana. Lagi-lagi pa si bibiyag pa ilaing ni Julio. O damang ibag ka nga na tayo. Ika sa noon na makiasawa ka, kit biglang agsublikan ka ni Julio. Di ka mga aramit ti problema, Vicky. Amok nga kasapulam taubing kapay. Di kat pagyamanam, nasalunat ka. Di pagyamanam, saan ka mabisinan? Tanda kami nga tutulong kang ka. Kit nung pagarigan ta, agpaisun to mga tapamanik, nga natayan ni Julio, lagat pagrabangam tumat, karabangam tumat mo, kahit mo pwede mangalat sa bali, makigasang-gasat, tabarbarig no mapututan ta ka, yan akong aganak talaga. Nagraduar amin ang digiti anak mi, manong name kat talagang saan nga nagpakpakita ni Julio. Iso nga, nakiasawa mahit manen manong name ni Vicky. Imiso na lang, tawan anak da. Kaya siya tawan anak da, tawan timang balas kan kuha na nga anak. Gabutik klase na nga anak. Nga nang dangdangran mo nun nang maltrato iti inana. Nga iso tinakadagdagan ti papatay, dedi nanaulang. Manong name yan trabaho di kita anak mi. Katin tuloy ko lang tamat ka nagpasada kas iti dati. Dati agagat ko, dati agagat mo ti asawa. Dito nga rin, ti pagkasaritak, manong, thank you. Thank you, ti laing mo nga ng urnos. Kalpasan nga nag-insend kang ka, ti Detaliena through your messenger. Thank you, ti laing mo nga nang ibasa. Kit sabi ko dadamat ibatik nga adal, liliwakan pagsaramingan ti biyag, nang naruna, kadigitay panak nga anak, ken naganak. Agbalintay ko mga nasiyat nga anak, agbalintay mat nga nasiyat anak-anak. Tuwing nga agyaman nga pagaya mo, Oscar. Thank you, Oscar. Thank you mat ka nagbuya kas